Yeah. Le feu ne naît pas d'une victoire, il naît de toutes les blessures. Cette histoire, c'est celle d'un dragon qui a refusé de tomber. Au départ personne croyait vraiment au gamin. Une écharpe, des flammes et le futur entre ses mains. Chaque mission forgeait un peu plus son destin. Fairy tale derrière lui, jamais seul sur le chemin. Premier regard vers les ténèbres du passé. Quand les ennemis voulaient tout effacer, il n'avait pas la puissance d'aujourd'hui, mais son courage brillait déjà dans la nuit. Face à ceux qui pensaient imposer leur loi, il répondait seulement par sa foi. Parce qu'un mage ne vaut pas par sa magie, mais par les gens qui protègent dans sa vie. Le feu grandit dans la douleur, chaque défaite nourrit son cœur, les flammes deviennent un héritage. À chaque nouvelle page, chaque combat laissait une cicatrice. Chaque victoire avait son sacrifice. Mais tant que Fairy Tail respira, le dragon de feu se relèvera. Les flammes montent jusqu'au ciel, même quand le monde devient cruel. Ils peuvent essayer de tout briser, jamais son cœur ne cessera de brûler. La tour du paradis s'écroule dans le silence. Face à Gela, il découvre une nouvelle puissance. Le dragon rencontre les flammes de l'éther. Pour sauver une âme, il dépasse les frontières. Puis vient Luxus et les éclairs du tonnerre. Le ciel se déchire au-dessus de la terre. De monstres, un seul respect au final, car les plus grands combats changent les rivaux. L'ombre d'Horation Seize voulait tout consumer. Face à Zéro, il refuse de céder. Quand tout semblait perdu dans le noir, son feu rallume encore l'espoir. Chaque combat laissait une cicatrice. Chaque victoire avait son sacrifice. Mais tant que Fairy Tail respira, le dragon de feu se relèvera. Même Gildars lui montre la réalité, que la vraie force demande de l'humilité. Parfois le courage ne suffit pas, mais abandonner ça n'existe pas. Puis arrive Acnologia, le ciel entier retient son souffle. Un dragon noir venu annoncer la fin. Face à lui, personne ne connaît le lendemain. Ces longues années disparaissent d'un instant, mais le cœur de Fairy Tail attend. Le temps passe, les liens restent, et ça qui rend les flammes immortelles. On ne devient pas une légende en gagnant toujours, on le devient en refusant de rester au sol. Le monde entier regarde la reine, les regards sont remplis de haine. Ils pensaient voir une guilde oubliée, ils ont vu des guerriers se relever. Face au dragon venu du futur, le destin devient encore plus dur. Chaque souffle brûle comme une promesse, protéger le monde coûte toutes les faiblesses. Puis vient le démon qui vole les vies, la mort frappe même les plus aguerris. Quand Ynir apparaît dans les flammes, le temps suspend les battements de son âme. Le dragon de feu livre son dernier combat pour offrir un avenir à son enfant de cœur. Quand la lumière s'éteint dans le ciel, il ne reste que des larmes et du courage. Ce jour-là, Natsu ne perd pas seulement un père, il hérite de toute sa volonté. Chaque combat laissait une cicatrice. Chaque victoire avait son sacrifice. Les flammes vivent dans chaque ami, dans chaque promesse, dans chaque cri. Même si les dragons tombent un jour, même si le monde perd son amour, le feu continuera d'avancer, car personne ne pourra l'arrêter. Enfin vient celui qui connaît son nom, son propre frère devenu démon. Deux destins écrits dans le même sang, deux chemins séparés par le temps. La haine voulait écrire leur histoire, mais Natsu choisit encore l'espoir. Il ne combat pas pour la vengeance, il combat pour sauver son existence. Puis revient le roi des dragons, celui que même les dieux craignaient. Le ciel brûle, les mers tremblent, le monde entier retient son souffle, mais aucune flamme ne brûle seule. Les dragons prêtent leur force, les mages unissent leur cœur. Fairy Tail refuse la fin. Une dernière attaque, un dernier rugissement, et la nuit laisse enfin place au soleil. On retiendra peut-être ses victoires, mais ceux qui connaissent vraiment la légende se souviendront surtout du garçon qui se relevait toujours. Car un dragon de feu ne vit pas pour être le plus fort, il vit
qu'il aime.